迎灵结束后，会依年龄阶级分食猪肉，所有参与的族人会一起享用夜餐。在当中可以看到族人们谨守年龄阶级的制度，由老至少依序排座来用餐。 而在这个过程中，我们可以明显看到年龄阶级的功能与原住民阿美族的社会形态。 而来自新北市的妇女们也一起参与并学习。 Itiya ho, o rayray no mato'asay, itiya. Malecad to ko nikakawa no aniniay a kapah. Itiya ho ko no mato'asay ho, matinian mita. Tikoloen ko no mato'asay a kakaenen. Kapah a kakaenen. Ata to amin. Kano mita to misa'amisay a demak koniyan. 一般在阿美族其他部落，一到丰年祭时，大都是依户数或青年数来征收费用。但特别的是，南竹湖部落不收费，而是每户都要缴交糯米饭，作为迎灵当晚要吃的夜餐。 全部带走，可以吗？ 其中另有一项值得我们学习的，就是老人家的训勉。这在部落中表达了年长者对晚辈的期待与勉励，更蕴含着年轻一辈对年长一辈的绝对尊敬与服从。 Kani o mimaan, o nika o caciyaw namo haw, mama no kapah. O mama no kapah hananay i, o todongay no fayen kora haw. O tatengilan no sakakaka, sakasasama ko mama no kapah. Cecay ko sowal, cecay ko tayal, hatiraay saka. Kongoyos namo i honi, matooray namo saw. Tatiih pasani, pasafafaw. O sakakaay to kami. Mamipafeli to kami tamowanan to patong, to sakarikac no niyam, pafelien to niyam kamo. Hatiraay, komaen i, mitengil kamo to to'as a mikakawa. Saka hatira, kamo saan i, laliyalian saan kamo to mato'asay nengnengen. Maan sato ko mato'asay? Sa kamo, ko caayay ko, awaayay ko epoc namo haw, mamang no kapah mahaen aca. Caciyaw namo i honi, kani o mimaan, ano dafak. 8 ko toki, 8 ko toki tahini. Mikemin. 不到的要罚。 一个人罚多少，你们自己决定。 Mamang no kapah. Hatira ko yokiw no niyam o mato'asay. Hatira sa ko caciyaw niyam a mipakafana' tamowanan o mato'asay tamowanan. Saka hatira sa, anini a tataya. 7点 sa kamo kiyami. Icowa kiya 7点 tahini? Awa. Madodoay namo kora sarikec namo tora toki. Awaay. Sa aka to hanen na. O sowal, o sowal. Pocot. Aka kali'akongen. Aka selicen. Hatiya ko toki sa hatiya aka selicen. Ala han ta 'aloman to ko mato'asay itini awa ho koya mamang no kapah. Mimaan mahaen ko pinangan no mita. Satiih, salofo to ita haw mamang no kapah. Rikecen to mita a mamang. Sa hatira sa ko nika pacay no mako mato'asay. Ini aca o kamo a mamang no kapah, ini aca kapah. 谢谢。 So'elin. Malikat ko faloco' namo kasasafa. Saka nini, papokoan no mita. Saan sa i ko faloco' i talatek sapaharateng a rahani. Maherek namo ko tatiihay. Saan ira ko manisatipay. Saan sa i demidemi no, saan i arora itira. Mapolong a malakakitaan a misanga' to faloco'. Sakakilimay a latek cangra to sakacayaw no sakakero. Saka, mikapot kita nanini a romi'ad. Arahani, pa'orongen namo to hatini a caciyaw. Awaay to ko lahker no faloco' nangra a tayni a mikapot. Nimaan a mihan kamo kasasafa. Nimaan a patengil to hatiniay. Atiki, mamalingat cangra tayni haw. Mikilim to fangcalay a faloco'. Safalecay to kero. Samaanen ta na malecay ko masa'emcay a masakero. Sanay ko pikilim nangra atiki, saka tayni a mikapot kitanan. Arahani, sato a nanglay. Kadahay ko sapafeli namo haw, atiki, caciyaw to a ikor. Mahaenay kiya pakara tanan to ko sowal i, cima kiya mamangodo. Cima ko niya mato'asay. Cima ko tomo kita mimaan. Saan ko nika faloco'. Nimaan a mihan kamo kapah. Cima ka caciyaw a kanikay masasapatefad. Saka kamo sa faloco' namo. Nimaan a patengil to mato'asay to hatini faloco' saw. Harateng i, mamek ko harateng a minengneng to mika'aloman no mikapotay a tayni haw. Awaay to ko fafaw no faloco' to hemek. Awaay to ko 'ayaw no faloco' niyam to ngodo. Patahka kamo to hatini a caciyaw. Saka itini ko nika faloco' niyam mato'asay a maanen hakini. Ko nika ngodo to nika kakitaan no tiniay kasatiya. Saan ko nika faloco' tamowanan kasasafa. Makero kamo a kopot. Maan saan ko sapatafo namo to niya minengnengay. Saka itini a mimaan ko nika faloco' namo mafeli to makapahay. Makapahay ko tira niyaro'asay, mamang sa ko lahker no faloco' no mita o niyaro'. Arahani, ati ko nika pakafana'an namo awa to ko nataw, itiya kamo saciyaw ngamaan. Nimaan a patengil to hatiniay, awaay ko hatiraay faloco' to tiniay to niyaro'. Patay makapahay. Cika 10年前 haw, ira to ko hatiniay a kayki no Yincumin hananay. A maanen a malecad ko nika kero ato o romi'ad. Saan ko nika pikilim no tomok itiya ho. Saka nini, talipa'elal, hatiraay to latek ko nika pikayki nangra. A mikilim to sakacecay no kero. A mikilim to makapahay. Saan ko nika faloco' nangra tayni, arahan mamokil kita. Mangodoay to ko kami mato'asay. Saka itini ko nika faloco' ako a tomo, minasama. Toy ho kara, tayni kamo a mikapot. Mapafeli kamo to hatiniay haw. O tayni to ko ngodo na hato ka. 許してください。 Haw, kiwkay han to ko nika faloco'. To nika hatini no niyam a mamokil a masasowal. Kami to mato'asay a latek mafokilay padiyaw. Saka hatini sasifot kako no kapah. Samaan i, 'ayaway ko kapah hato kiya hatini, hatini, ira ca, mafokil to kita cangra misirot, milikakawa to sapaini to lafang. Hatiraay ko nika o ngodo no niyam o mato'asay. Liyaw ka tomo, pakalosaan kamo to saka namo to niya, to niyam. Arigato gozaimashita. Matengil ta hani, o sowal no teloc no mita, o to'as. Matamaay hakiya, kiya katama. Ira to ko keter no mako. Mamimaanay kita. Toren no mita o nohowa han. Ano caka sowal namo. So'elin to. Awa to ko sowal no niyam o sakakakaka to kasasakawan niyam. Itini kami a misomimasen han niyam kamo kalas no niyaro'. O kamo kasasafa. Mafana' to. Ira ko minanamay kitanan anini. Itini Sinpesiay. Ito a. Ada to. O Taywan o Taysin. Ito kiya paro, mita 'Amis. Ira ko sowal namo to mama no kapah. Mimaanay kamo. Ayaw no Likolta. Ayaw no Micapelat. Mimaanay kamo. Harateng ko niyan. Ikor, aka to ko matini. Aso'elinay to ko sowal no caka no niyam. Onini ko pilongoc no to'as, ko paro, tipid, ko pitahkan, matamaay to kona sowal. Kami to sasafa, onini to rarem, o caay pakatoor, wata to kini. Cifaloco'ay to kona mama no kapah no mita. O ira na kapah, caay to karocek, caay to pakatoor, tatoor fafongohan. O mita harateng, matama to. Ora kapah ko caayay, caay pakatoor. Misiyakay to misiyakayay. Alatek ira ko hifang nira. Caay ka pinokay. Ini ho ko liyaw ko sowal. Tangicen ta kita mapolong, ini mato'asay. Papinokayan kapah namo. A manga'ay no mama no kapah. A misilsil. A pasifana'. A mikongling to kapah no mita. A mafana' to demak no likakawan no finawlan, ini ca o tayal, o demak aca no to'as. Sa, ini ko pilongoc aca, tangic kitanan polong no finawlan. Sa, hatini ko payni no mako, teloc no mato'asay.